Cu di ayera, Minister Glenbert Croes a anuncia riba un acuerdo cu a cera cu un MOU cu Acciona Energy pa cumpra hydrogen. Nos compra de pari luna pasa, pasa, WEB cu WEB a firma tambe un acuerdo cu Eagle LNG pa cumpra esaki. No ta mustra manera cu tin un conflicto di interes of cu so cu busca firma un acuerdo cu otro, of otro firma un acuerdo cu otro persona. Con esaki tambe? Basta, mi ta kere, pa cu minister Glenbert Croes tambe duna un conferencia di prensa riba esaki otro siman, e lo por contesta tur pregunta den detaye cu ami no tin. Pero Eagle ta algo total diferente cu Acciona Energia. Si por ta bon, Eagle tabata ta pa LNG, cu nos bisa semper, ta e fuel di transicion cu nos tin mester. WEB su ekiponan ya caba ta prepara pa por transiciona y bay over na LNG. Esey ta algo ban pone di termino mediano y Acciona Energia ta bay construi, si nan logra keda yega na otro, awor aki tin MOU pa bay negocia pa yega na contract y nan logra y awor nan bay construi un planta, dus un refineria di hidrogeno cu ta algo mas long term. Kiermen, no tin un conflicto den dos, ta pas exactamente den vision. Mi ta referi awor na energy policy cu ya nos a publica na aña, si mi no ta ekivoca, nos a traha riba 17, cu nos a publica 2022, ora cu minister Glenbert Croes a bira minister, el a wordo publica y den bo ta weta e fasenan cu Aruba tin cu hasi pa cumpli cu e Tratado di Paris na 2050 y esakinan ta fit exactamente den. Y e acuerdo aki cu Acciona Energia tambe lo ta mara un non-disclosure agreement, NDA? Mi no ta parti di dje, ma comprende di cu ta opera den relato di prensa di compania estatal ta esunnan cu a sera y minister Glenbert Croes tin conferencia di prensa otro siman, tambe duna mas informacion.